Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Menggenggam Dunia. Buat teman-teman yang baru datang atau baru lihat channel ini akan membahas tentang beberapa info yang tentunya bermanfaat buat kalian. Nah, pada video perdana ini kita akan membahas tentang sains dalam Al-Quran, keistimewaan burung-burung. Nah, seperti apa infonya? Let's check this out. Burung merupakan binatang yang diberi keistimewaan Allah Subhanahu wa taala. Mereka bisa terbang ke angkasa dengan sayap-sayap yang dimilikinya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengisahkan soal burung-burung ini untuk menunjukkan kebesaran Allah. Allah berfirman dalam surah An-Nahl ayat ke-79, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam yara ila at-tayri musakhkharatin fi jawwis sama' ma yumsikuhunna illallah inna fi zalika laayatil liqaumi yu'minun. Tidakkah mereka memperhatikan burung-burung yang dapat terbang ke angkasa dengan mudah? Tidak ada yang menahan selain Allah. Sungguh yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang beriman. Nah, ada juga nih firman Allah dalam surat lain, yaitu surah Al-Mulk ayat ke-19. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam yara ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqdir ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Tidakkah mereka memperhatikan burung-burung yang mengembangkan dan mengatupkan sayapnya di atas mereka? Tidak ada yang menahannya di udara selain yang Maha Pengasih. Sungguh, Dia Maha melihat segala sesuatu. Spesies burung ada di setiap tempat di penjuru bumi. Hingga saat ini, para ilmuwan telah berhasil menemukan lebih dari 9.000 spesies burung. Dan burung mempunyai sifat-sifat khusus alias keistimewaan yang membantunya untuk terbang. Di antaranya adalah berat badan burung sangat ringan karena tulang-tulangnya berongga. Burung mampu menghasilkan energi yang besar untuk terbang. Hal ini menyesuaikan adanya otot-otot yang kuat di dada dan jantung yang relatif berukuran besar, yang dapat memompa darah dalam jumlah besar sehingga burung bisa terbang menempuh jarak yang jauh. Tubuh burung dibungkus oleh bulu-bulu yang berbobot ringan, yang mencegahnya dari kehilangan panas sehingga suhu tubuh senantiasa stabil. Burung muda mempunyai tulang dada yang cukup luas, dan pada tulang itu terdapat tonjolan tipis ke atas yang membuat burung yang masih belajar terbang bisa membelah angkasa dengan mudah. Dua sayap burung bagian depan diselimuti oleh bulu-bulu. Dua sayap itu seperti kipas angin yang berfungsi untuk mendorong angin agar tubuh burung dapat terbang. Adapun dua sayapnya di bagian belakang bertugas untuk mengendalikan tubuhnya sewaktu berjalan. Burung tidak memiliki gigi. Inilah salah satu hal yang meringankan bobot badannya. Burung merpati menelan biji-bijian tanpa mengunyahnya. Biji-bijian itu dibasahi di dalam tembolok dan kemudian digiling di dalam empedel. Burung merpati juga tidak mempunyai kelenjar penghasil air liur. Pada tubuh burung terdapat 9 kantong udara yang memanjang dari paru-paru dan masuk ke dalam otot-otot dan tulang-tulang. Kantong-kantong itu mampu menampung udara dalam jumlah besar dan karenanya bobot burung jadi ringan. Jadi, ketika burung hendak terbang, ia mengisi penuh kantong-kantong itu dengan udara sehingga ukuran tubuhnya membesar dan kerapatannya menjadi lebih renggang. Dengan ukuran tubuh yang besar dan kerapatan yang renggang, burung pun lebih mudah terbang. Ya, itulah penjelasan ilmiah dari keistimewaan burung. Semoga bermanfaat buat kalian. Jangan lupa berbagi dan jangan lupa juga buat bersyukur untuk hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.